Bicolandia. Dugang ang tapan mga bareta na sa labisang gatos sa mga benepisyaryo kan pangkabuhayan sa pagbabago at ginhawa kan DTI sa Catanduanes na resibinan sa indang livelihood kits. Ika-Brigada Kenneth Bermil sa detalye. Ka-Brigada Kenneth, ibrigada mo. Brigada 5 Report. Nakuha nanin 128 benepisyaryo kan pangkabuhayan sa pagbabago at ginhawa program o PPG ni Department of Trade and Industry sa Islang Probinsya ng Catanduanes. Ang livelihood kits na kantidad 8,000 hanggang 13,000 sa Virac Plaza Rizal kaning June 18, 2022. Nasa 720 na mga food processors para tinda, may ati ni salon, handicraft manufacturers, asin tailors na halis sa mga banwaan in Virac, San Andres, San Miguel, asin Bato ang tinarget sa inot na bugsokan na sambit na programa. Ang PPG ay sarong programa na tinabangan ang mga saradit na negosyante, lalo na sa mga nasa prioridad na lugar asin sa mga apektado kan mga kalamidad, aro kan mga biktima kan armed conflicts o kaya kan mga health disaster aro kan pandemya. Bistado ang Catanduanes sa pirming inaagihan nin mga kalamidad, lalo na nin bagyo na grabe ang perwisyo na winalat sa lugar, lalo na sa pangkabuhayan nin mga nakairistar. Marurumduman na kaining May 4, 2022 na nauman ang DTI Catanduanes ning mga livelihood kits sa Islang Probinsya sa parehong livelihood seeding program. Pagirumdom ning ahensya sa benepisyaryo na gamiton ang mga kit para sa padagos na pagtrabaho para sa kaiuuswag kan sa indang pagbuhay. Iyan ang bareta gikan sa Islang Probinsya ning Catanduanes para sa Ronda Bicolandia, inisi ka-Brigada Intern Kenneth Bermil, gikan digdi sa Regional News Center kan Brigada News FM Bicol, The Music and News Authority. Ronda Bicolandia.